Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Pebrero 25, 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Grupo nga Fed Up gindumdum ang ika-35 nga tuig sang EDSA Revolution. Negros for Lenny ginlansara sa Bacolod City. Sa balita national, Labor Secretary Bello ginpaginwalang nurse by lubakuna nga deal sa UK. Sinovac vaccine magabot na sa Pilipinas sa Pebrero 28. Sa balita international, Moderna vaccine ipaidalam sa testing kontra South African variant. Sa sports, balita NBA, ginrelease ang bagong schedule sa second half sang season. Kag sa showbiz balita, Kit Kat kag Jano Gibbs parehas naging kakas sa show nga Happy Time. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, Lasay sa 12 Action Radio Philippine Standard Time, check natin ng patrol. May flash report sa shooting incident diri sa may Bacolod City Action dyan. Mayong gabi, please go ahead. So natin, gindala na sa pinakalapit ng hospital diri sa may sunod sa Bacolod din sa kalalaki. Sa isang motorsiklo matapos na ligara. Sa kuno ang ginapumod ng subject sa isang kabaybas operation. Diri sa isang kalugar sa sunod sa Bacolod apang nagpalagyo sa mga kapulisan. Lakas sa mga otoridad kaga nalotahan action day dari sa area ganyo may mga dugo tang kita nagalaptap sa dalan pero bago gramang dugin dala isa sang patrol car sang isa sa police station number 6 no pero na patrol kita di mismo live naga-report sa tubang sang Bacolod City College sa may barangay sa Kuling Sulat sa Bacolod along sa Kuling Road lang gid isa sa bukid sang ang entrance ng BCC dali na istiruhan sa kagay na to makita na to portion sang lawas sining lalaki may mga dugo abi magkagawala na naton gid sa nadakpan na abtan kay giningagaw gid sa dala gilayon no pero sugatan mo naton ang patrol ng station 6 nga ka-responde sa kapulisan. Ang informasyon diri sa area ang nagkasa iya ka Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit ikadwa na nila nga bypass operation iking kasa along area sa barangay Alihis sa Bacolod yung subject nagpalagyo sa kahit sa motorsiklo tubtob diri sa area sang barangay Tacolit. For the development ng kabugusan ni Ritali sining nagduntad pagkatiro sining subject sa bypass operation badian sa tumakaksyon isa gihapon sa Pinaka News and Public Affairs sa Action Radio Bacolod. Plus report ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 14 Action Radio Philippine Standard Time, may bypass operation gagin kandak ang kapulisan. Ang subject allegedly nagpalagyo hamoy ning kabangdana na kun nga nateherohan siya sang operatiba. Dugang development kag-update sining bypass sa shooting incident kadagluntad mabadian sa pagpangalagad sang action firing line. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingo
Sulog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon Sa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang mga balita lokal. Nagtipon sa monumento ni Benigno Ninoy Aquino ang mga miyembro sang Federation of Urban Poor kon fed up sa pagdumdum sa ika-35 katuig sang EDSA People Power Revolution kay nasang aga Pebrero 25. Sa mga kahiwatan ginpahayag ni Joy Harabelong, FEDA Provincial Coordinator nga sang tuig 1986, nag-isa ang mga pumuluyo agud mapahalin sa poder si anay Presidente Ferdinand Marcos kag naangkon ang demokrasya. Dugang pasining nga paagi sa demokrasya dapat maghiliusang tanan agud pamatukan ang revolutionary government kon RevGov kag ang charter change nga ginadihon sang bago nga administrasyon. Nagpadawagan man ang mga grupo sa administrasyon ni Duterte nga magtutok sa ekonomiya sa pungsod kag trabahoon para sa nadulaan obra bangod sang COVID-19 pandemic. Pasan yung gunta ang paghiliusa para mapapili ng demokrasya. Amugid niya ang natapo sa EDSA, no? Tungod paghiliusa sa mga Pilipino sadto, natigayon nga mapukan si Marcos, napukan ang diktatorya, napukan ang represyon, ang abusar, ang korupsyon. Nabatyan si FEDA Provincial Coordinator Joy Harabelo. Samtang opisyal na ginansar diri sa mga syudad sa Bacolod ang Negros for Lenny, isa ka independent multisectoral coalition sa mga persona nga nagaduso kay Vice President Leni Robredo sa pagpapili sa pagka-presidente sang Pilipinas sa 2022. Ini kadungan man sa ika-35 katuig nga anibersaryo sang 1986 EDSA People Power Revolution subong nga daw Pebrero 25. Sunod si isa sa mga leader sang grupo nga si anay Governor Rafael Coscolluela, nagapati sila nga kwalipikado si Robredo agud pamunuan ang pungsod base sa mga maayos ni nga public service track record, dedikasyon kag integridad. Ginpangabay sang grupo sa publiko nga upda ng ilang kausa kag suportahan ang ilang pag-engganyo kay Robredo nga magpapili bilang presidente. Sang Pebrero 24, nag-anunsyo man ng ilang suporta kay Robredo ang grupo nga bunyog pagkakaisa sa Negros. Sa dugang pang balita lokal, ginakompirmar ni Bacolod City Administrator kag tagpamuno sang Emergency Operations Center nga si MAng aprobado na sa Department of Health and Vaccination Plan sang Bacolod City. Suno kay ang sa bugos nga Western Visayas, ang Bacolod kag probinsya sang Iloilo pa lamang ang ginaprobahan na. Dugang pasining nga 75% na nga preparado ang syudad bangod na kumpleto ng vaccination roadmap kag ang kulang na lang ang mga aktual nga pag-abot sa bakuna kontra COVID-19. Ginpahayag sa opisyal nga padayon man ang pre-registration sa mga barangay rason nga initanan na ang nakapasa na sang reporta. Sa karon padayon pang napatigayon nga education campaign agud mathagan ang mga pumuluyo kung ano ka importante ang pagpabakuna. Daw 75% na kita sa aton vaccination program. So approved na kita. Sa Western Visayas, duwa pa lang kita ang mayara na approved nga vaccination plan, no? Ang province of Iloilo at ang city of Bacolod. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Anga. Sa dugang pang balita lokal, madamo pang mga kagamitan ang kinahanglanon sang syudad dagod makompleto ang pagplasta sang storage facility nga plano ipahamtang sa mga annex building sa kilid sang Bacolod City Government Center. Ginpahayag ni City Councilor Renicito Novero, ang chair sang vaccination center team sang syudad. Hindi lamang ang pagprepara sa building ang ginatingwaan sang syudad nga matigayon pagi sa City Engineer's Office, kundi ginalakipan man ini sang pila pa ka makinahanglanon nga makagamitan nga natalana pahamtangan sang COVID-19 vaccine. Ginpahayag ni Novero nga prioridad sang lokal nga panguluhan sang Bacolod nga matapos ini nga pasilidad antas pa man nga magabot ang gintala ng PEDSA para sa delivery sang amo nga bakuna. Amo na gina-propose bon, among other proposals, so amo na nag-appear na mas acceptable. Hindi mo pa, gastuhan pa na. Si Ara na sila Engineer Loben, silang in charge na. Engineer Gones, ang ating engineering department, ang City Health.
Una sa balita, una sa aksyon. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ Action Radio Bacolod. Check natin mga ka-aksyon ang comment section sa ato sining Facebook Live. Madam, magiging salamat sa pag-upod sa atin para maghibalo kag magtutok sa mga balita lokal, especially dito sa Bacolod kag Negros Occidental karon nga Webes nga adlaw. I-check natin ang comment section. Good evening lang kay Sir Philip Alonsagay, Sir Alex Monteza nga nakatutok tonight. From Sir Alex Monteza, Sir Dale, may gabi na lang da sa programa mo, Solo Flight. Bakula na kay pugaon ta ang mapait mong nga balita. Morning from Tumongtong, E.B. Magalona, sa Familia de la Peña, Sir Dale. Salamat, gid. Sir Alex Monteza, doon na, may idakad to sa Tumongtong Trail. Alam mo na, Sir Alex, sakto dira, no? Ang isa sa mga tourist spot dira sa may E.B. Magalona. Thank you so much si Ma'am Yvonne Overshare, naka-monitor man, nakasunin. Good evening, Sir Dale Dan Sharing. Maraming nga salamat. Sir Jean Hesulgon, good afternoon, Action Dale. Monitor lang kami di. Thank you so much. Ara man si Marlene Privano, good evening, Action Dale. Stay healthy. Thank you. Ikaw man, stay healthy, Ma'am Marlene Privano. Nakasunin man si Cathy Calatrava, good evening, Action Dale. God bless. Si Ma'am Sheila Alagos, hello. Marlene Abarte, good evening, Action Dale. Ako na-experience ko gid ang EDSA Revolution at tugid ko to nagbulig panagtag pagkaon sa mga soldado sa Camp Crame. Grabe ang pag-ugyon sang tawag. Hibi kami upod pangamuyo kanami all for one purpose, all religion go lupod sa isa kakatuyuan. Thank you so much, Ma'am Marilyn Abarte, sa pag-share sa imo sininga EDSA experience. Good evening man kay Lorna Delihencia. Si Ma'am Cathy Calatrava, gali, abi ko taga Calatrava siya. Ay gali, nagatutok siya gali from Singapore. Wow. Thank you so much, Ma'am Cathy Calatrava. God bless sa tanan, according kay Ma'am Cathy. Sige. Sir Armando Saison Guevara Jr., Action Dale, good evening. Tamiyaw lang kami diri si Julio Tamon, Boyong Roger. Monitor lang kami diri sa may Quezon City. Salamat, gid. Madamong nga salamat. And good evening man kay Emma Alcuela Kilstrom, watching from Sweden. Padayon na mga ka-aksyon sa pag-comment down sa inyo sininga mga komento, no? I-try nato na balikan later ang ato sininga Facebook Live pagkatapos sa mga balita national. So comment down lang inyo sininga mga inquiry kag ang inyo sininga mga greetings. Thank you so much sa pagtutok. Standby kita para sa mga nagapanguna nga balita national. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para Nasa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginanunsyo sa Malacanang nga sa Domingo ng adlaw Pebrero 28 mag-abot ang gindonar sa China nga 600,000 doses ng Sinovac vaccine. Ginapaabot nga umpisahan ang pagbakuna sa masunod nga adlaw. Sa press briefing subong nga Webes, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang gobyerno kinahanglan lamang nga magpreparar sing sa kadlaw para ma-roll out ang bakuna. Tatlo na mga bakuna ang na-issuean sa Food and Drug Administration sa Emergency Use Authorization. Una mong Pfizer, kadua ang AstraZeneca, kag ikatatlo ang Sinovac. Nagligad nga Lunes, ginpahayag ni FDA Director General Dr. Eric Domingo, ang efficacy sa Sinovac nangyari sa 65.3% to 91.2%, pero 50.4% lamang ini sa mga health workers nga mayroon sa COVID-19 exposure. Samtang ginpanginwala naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang report nga ang mga Pinoy nurses kag OFWs ang baylo para sa COVID-19 vaccines gikan sa United Kingdom kag Germany. Suno kay Bello, ang mga Pinoy nurses kag OFWs ang dapat makabaton sa COVID-19 shots antes makabiya padulong UK. Una na nga ginpakamalaot si Bello matapos ginaligar na ekstorya ini kay UK Ambassador to the Philippines Daniel Cruz para sa vaccine donation sa baylo sang 5,000 kada tuig nga limit sang overseas deployment sang Pinoy health workers. Ginpanginwala man ni Cruz ang ini nga kasugtanan. Ginpahayag ni Bello nga wala ini sang hibalo sa estado sang bakuna kag luyag lamang masiguro nga safe ang mga nurses sa tiyon nga sila ang ipadala sa iban nga pungsod. Ginpahayag man sini nga ang Pilipinas ang mayara sang oversupply sang nurses. Sa katapusan nga balita national, kapin 4.4 million ka mga estudyante sa Pilipinas ang wala nag-enroll sa school year 2020-2021 base man sa resulta sang survey sang Social Weather Station. Kadungan sini nagwaman sa ginpatikan nga survey nga madamo naman nga mga estudyante ang wala sang gana sa blended learning. Magluwas sini suno sa mga manunudlo, nagaduda na sila kung may yara gidman sa nagakatunan ang tanan nila nga mga estudyante bangod sa panibagong nga sistema nga ginapatuman. Base sa survey, 87% o kung masobra sa 29 milyones ka mga estudyante na edad 5 to 20 anyos ang padayon nga nag-eskwela, samtang 13% naman ang wala nagpa-enroll. Sa balita, nasa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nay Sagsang anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito Sa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sa balita international, ginpadala na sang US biotech firm modernang doses sa sang ilabag nga COVID-19 vaccine sa US National Institute of Health para sa testing sa tuyo nga batuan ng South African coronavirus variant. Suno kay CEO Stephanie Bancel, ilag na paabot ang pag-umpisa sang clinical study kag nagapasalamat sila sa padayon nga suporta sang NIH karon nga pandemic. Ang South African variant ang ginakonsiderar nga nalakip sa mas delikado nga variant sang COVID-19. Nagapakita sa pagtuon nga ang mga tawo nga na-infect na sang classic strain ang may posibilidad nga liwat nga matapikan sang virus. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, ginpagawa na sa NBA ang schedule sang hampang para sa second half sang regular season para sa 30 ka mga teams nga mag-compete sa 72 ka mga hampang sa piyak sang pandemic. Una na nga gintunga sang NBA sa duha ka segments sang season para sa flexible nga schedule bisan nagapadayon ang coronavirus. Sa datos sang NBA, 29 na ka mga hampang ang napostpone. Ang second half schedule ang magatakop sa Mayo 16 sa giniang pagasundan sang play-in tournament umpisa Mayo 18 tubtob 21. Apat ka mga teams sa kada conference ang mag-compete para sa final 2 playoff spots sa East kag West. Ang playoffs naman ang mag-uumpisa sa Mayo 22 samtang championship series ang patigayunon antes nga magbukas ang Tokyo Olympics sa Hulyo 23. Sa balita, sa aksyon! Kagasada naman nga showbiz balita, hindi lamang si Kit Kat ang ginkakas bilang co-host ng Happy Time, kundi lakip man si Jano Gibbs. Sa official statement ni Jano, duwa sila ang ginpangabay nga maghalin sa show. Sunod sa aktor, tuyo sa iya official statement nga klaruhon ang mga natabo kag tapuso ng issue nga mo ang nanginagkabangdanan para makakasila nga duwa ni Kit Kat sa Happy Time. Suno kay Jano sa tion sang live shows, ilabi na sa game portions, masami nga ang mga host ang nagabayluhanan sa mga tinaga para sa excitement, laughter kag fun. Pero gin personal ni Kit Kat ang iya mga palayag. Ginpahayag man sang singer nga nagpangayo siya sang pasaylo sa iya nga co-host kag management sang show kag nag-issue man sang public apology. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 39 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Pebrero 25 tuig 2021. Salamat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.